Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa atong pagwaragwag diri sa Iloilo Night Watch. Mabatihan kita sa Iloilo Newsline kag subong man sa isa ka platform nga Gimaras Newsline. Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo. Antique Aklan Capiz Negros Occidental, Capiz Negros Occidental, kag subong man sa Negros Oriental. Mayong gabi mga ka-Newsline. Sa aton man nga malisner sa probinsya sang Gimaras, mga Gimaras noon, kumusta na kamo? Kag sa aton man nga mga ka-Newsline, dira sa iban nga pungsod kabay pa nga okay lang kamo tanan. Sa subong nga gabi may mga issues kita nga hatagan sa pagdamod, lokal, national, international. Pero standby yan ay sa atong mga listeners. Kay unahon naton check dugay-dugay ang atong nga lokal pag-asa. Ibalon naton ang sitwasyon sa nga panahon para mabalanta kag makapreparar man ang mga palawod o kung mga mangingisda. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Kayaran na sa atong linya ang atong weather specialist. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapale, sir, mayong gabi. Ayos, sama yung gabi sa tanan. Ang latest update sa panahon karong adlaw. Nobyembre 22, 2022. Intertropical Convergence Zone nag-apekto sa Palawan kag southern portion sa Mindanao. Pangod sining sistema kabilugan sa pungsod maka-experience sa may pagalom-galom tungtong sa magalom makalangitan, may mga isolated na pag-ulan, pagpanaguog kag pagpangilat, tugayan sa mga localized thunderstorms. Mahina tubtob kasarangang hangin halin silangan magapabilin sa Western Visayas kadagatan sa mga lugar makanay tubtob kasarangan mga pagbalot. Temperatura subong na adlaw sa Western Visayas magadiyon sa 25 tubtob 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagatunod alas 5:23 kag ginimabot buwas alas 5:48. Yan ang latest update sa panahon na din diri sa Pag-asa Iloilo. Kapita Pales, mayong gabi. Engineer, why kita sang weather disturbance? Yes, wala. Wala po kitang mga disturbances. Maliban din sa intertropical convergence zone na nag-apekto sa Palawan kag southern portion sa Mindanao. Okay. Engineer Tapale, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Okay, welcome. Mayong gabi sa to. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatihan ang atong local pag-asa kay ini ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop na hamtang sa Isnat City proper kag yara lang sa kilid sang Los Filipinos Bakery. Pwede ka mo maka-order dira sa kay Mr. and Mrs. Cyril Cosalmi sang mga bulak para sa inyo nga mga okasyon, mga nami nga mga bulak. O kung ipa-arrange na lang ninyo, grabe, mayad gid ang mga mag-arrange na da sang bulak, no? Mayo sa flower arrangement ang mga kopdanan ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalmi. Yari ang ilang number 0920-805-6483 0920-805-6483 o kung 0916-786-8896 Pinang sa Flower Shop.
aton nga mga headlines, Senator Amy Marcos nagapunta riya sang iya kanyon to sa head sang na DPWH, Department of Public Works and Highways, may kang tanan sa unexplained poverty. Hindi sila unexplained was unexplained poverty nga pigado ka nga anong tabo. Samtang Senator kundi DSWD Secretary Erwin Tolfo mayara nga libel conviction ko gin ukay kag nagresurrect sa Committee on Appointments matapos nga ginsangal sa appointments si Secretary Tolfo kag gingisaman siya sa iyang mantika. So i-check man nato nini karon ang dugang mga informasyon. Kag DSWD Secretary Tolfo nagpabutyag ng 4-piece effective pero kinanglan lang sang jutay nga tuning. Samtang President Marcos buhi sang tinaga verbally sa China tapos ang insidente nga nagluntad sa Pag-asa Island. Nagpabutyag ang Vice President sang US sa mga activist na mga stage sang mga rally-rally mga cause-oriented groups. Hambal ni US Vice President Harris sa mga cause-oriented groups nga rally ilabin na sang kadto niya sa Pinas nang naga-denounce sa iya nga hindi tani magpasugot ang mga cause-oriented groups nga magbisita siya. Tihambal ni Harris, don't give up. Padayunan nyo. Okay, inyo na iya kinamatarong, padayunan nyo. So standby. On minuto nakaligad sa alas 9. Samantang Villa Panian, Istansya, killing. Titob-tob subong daw ay may isa-isa ni sang aton nga mga operatives, ang mga pulis, sang mga investigador. Kung ano ang partisipasyon sang mga na-identify sa kaso nga gimpasakan sang 3 counts of murder. Way mabalanto kung ano ang rolyo, ano ang iyang papel sang ginpamatay ang tatlo tanan ka mga negosyante nga pamatanon. So way mabalanto kung anong rolyo to ni Chevron Parohinog nga mo ining upod sang tatlo ka mga nagkalamatay nga siyang lone survivor sa tapusan ngin suspect siya subong sa kaso. Way mabalan ko nanong iya rolyo, way man mabalan ko nanong rolyo sang iya nga magulang nga si Jex, way man mabalan ko nanong rolyo sang ni Michael Kiatson, ni Michael Porras, ni Liamado, way mabalan wala maisa-isa. Pero kung ang pulis pasugiron, ilabi na ang taga-IPPO sa pagpamuno ni IPPO Director Noel Alino, mabakod ko nung kaso bisan pa nga circumstantial evidence ang ilangan na uyatan. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, kaya aton ini pasiplatan karon sa aton nga pagpangalagan. Ang illegal drugs padayon sa gyapon nga nagaratsada, padayon sa gyapon nga hampang nagaduso ang mga drug personality diri sa Western Visayas. Daway hadlok daway daw sa wala lang sila bungog. Tiko na nga si PO Director pa nga si Colonel Leo Batiles, top priority niya ang pagtap na sang illegal drugs. Mas mayo guro Colonel Batiles, limpyuhan mo anang imuridor, limpyuhan mo anang imong ugsaran, kay basib lang way kay balong nga bayara hudas.
no? Nga ang hindi matapna ng illegal drugs, nga ang nagapadayon ang mga drogista sa pagbaligya sang illegal nga droga. So, standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Ang call ko not katatlo ka bisis nga nagpasaka sang ilang nga presyo. Di kita apektado diri sa more power under sa franchise area sang more power. Sabi ko, dapilang kaporsyento malandang ginakuha sa coal-fired power plant. Ay, dako gali ang aton nga ginakuha naman. Kaya siling sang una, mahal. Di nagkuha sa iban to nga mga players. Di, ang aton nga presyo sa power, nagnubo gani. Nga muna nga nagkuha kita sa iban to nga players. Katapusan, subong kay nagsaka ang baligyan ay isang coal, no? Nga sang una ang dako nga supplier amo ining Russia, pero sige ang giyera to sa giyera sang Ukraine kag Russia, apektado ang supply. Kaya ang supply halin sa Indonesia, nagpasaka ang Indonesia, amo ning apektado ang mga coal-fired power plant. Hasta kita diri apektado kuno daw may intensyon nga magpasaka naman sang presyo sang power. Mo ni balantayan nga kung inaling nga magsaka ang power na ang supply sa nga power diri sa aton, disgrasya naman si kangkang naman kita sini, no, sa presyo sa petroleum products, sa presyo sa power supply. Di na lang kita mangita ni sampang aton paliwansan man, no? Diin na lang kita ni mangita sa aton nga inogbayad, mag-amo sini permi ang aton nga sitwasyon. Standby sa atong mga listeners, base magkadto ka mo syudad, magtanaw ka mo sa mga tourist destination, magkadto ka mo sa mga tourist spots, tanawan nyo lang wheels ang city government ara sa Iloilo Newsline, kag makitaan manda sa Gimaras Newsline kag sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers.
The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also cater to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na mabakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Tacos, tacos, suke, presyong divisoria, tampusang tubig, letreta, DJ
Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Robert. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Upholding the Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa ating mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Onsi minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati naton mga kabyanan ang asangal kay na sa kay Secretary Erwin Tolfo sang DSWD sa Commission on Appointments sa sanggin galing siya pamangkot sa mga katapos ang sa gani kongreso, no? Ti didto nga nabukaran nastang iyang libel nga mga kaso. Yari si Secretary Erwin Tolfo sang DSWD. It is indicated here that you were also convicted for time. It is indicated here that you were also convicted 4 times in the RTC. That case is related to my profession as a journalist, Your Honor, Mr. Chair. There was a conviction, that's correct. It is because of my line of work as a journalist. It's a libel, 4 counts of libel. Same individual, Your Honor, Mr. Chair. I was a columnist and I write a story about the person, about the government official actually, and I have my sources and I was compelled by the court to divulge my sources, but I did not. So it went all the way up to the Court of Appeals and to the Supreme Court, Your Honor, Mr. Chair. The problem we're trying to press out here, Mr. Chair, is whether or not his conviction will be a
an issue in the process of confirmation because, as the Supreme Court enunciated in several cases, Mr. Chair, libel is an offense that involves moral turpitude. And in some other cases disposed by the Supreme Court, there were certain people who were disqualified from holding positions because they have been convicted of crimes involving moral turpitude. This is the dilemma, Mr. Secretary. Of course, I am in support of your confirmation as Secretary of BSWD, and I believe you have just succeeded in proving to our people that you are qualified. But this is a problem that we need to trace out, Mr. Chair. How do we dispose this dilemma before us? Because it is in the report. I could not have asked you this question, Mr. Secretary, if it did not appear in the report submitted to us by the Commission on Appointments. There are many pending bills, both in the House and in the Senate, to decriminalize libel. In fact, the visit by our own DOJ Secretary to the United Nations, that was in fact even suggested by the Canadian representative. And I myself am an author of a bill seeking to decriminalize libel. So if this would be taken against the nominee, and later on that bill is approved by Congress, I think it would be prejudicial, to say the least, and unfair if he would be taking that against him. Just for the consideration of the committee, Mr. Chairman, when we go into caucus later. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Honorable. Iway pa mabalan kung magpasugot man mga kopdana ni Senator Chis Escudero nga mga congressmen nga miyembro sang Commission on Appointments kung naprubahan nilang appointments ni Secretary Erwin Tulfo, sapol pa man sila, mag-inistorya pa man sila para matanaw ini sa Mayo ang nagwa nga 4 ka counts ang libel ni Secretary Erwin Tulfo. Related din siya profession bilang journalist. Normal na ya sa mga journalist ang libel. Normal na ya. Natural na. Bisan pa may enough evidence ikaw, may ara ikaw facts, ka once nga hingabuton ka sa ilabi na sa mga dalagkuan nga matawo, ang imo nga facts nabutang na sa higad, no? Kung isa wala pa ginaunor, no? Kay ginabaliskad pa nila kapin pa kung mayara nga kwartabla. Bisan pang insakto ng imo nga tinutuyo, insakto ikaw, no? Pero sa ilaya, nabalis karon pa yan nila para sa laang imo tong insakto. Mo ina ang iban, labi na ang mga trapo bla, traditional politician. Ginadolong sa inyo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm, barato kag priska. Pwede man ka mo makabakal dira o kung maka-order sa mga itlog sa kay William o kung Josie Lagman. Naring ilang landline 5230039, 5230039 o kung sa ilang mobile number 0947-856-4729, 0947-856-4729. Itlog sa Eager Farm, priska kag barato. Eager Farm sa Balibagan, Este, Santa Barbara. May aramada iban nga siling Eager Farm, hindi ka mo magpabinturara. Ang isa ginablap lang na nila, pero matutod nga Eager Farm ara sa Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo.
kag Cindy Sandy Store nahamtang man sa Rizal Palapala Uno City proper ginapanagyan ni Ma'am Ida Joy kag Sir Brian Bono wholesaler kag retailer kag si Diaz Poultry Supply nahamtang man sa Barangay Bagakay San Dionisio Iloilo. Ang CL Diaz Poultry Supply nagabaligya sa mga feeds kag mga bulong para sa kasapatan. May barbershop man da, no? May ara man da nga barbershop, may ara sa Conchita, ara sa Barangay Bagakay. Dason may ara na da sila nga hulog-hulog na blano na gani nga vindo. Na kung mag-inom ka ba o kung kuan ka bla, know-how, may ara cold na da, na? Kadto lang kamo dira palihog sa CL Diaz Poultry Supply sa Bagakay kag Conchita sa San Dionisio, Iloilo. 24 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government.
Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners.
And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us work together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahaptang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Balik kita sa atong pagpangalagad ang ining informasyon na base lang nga magkadto kamo sa cruising Patio Dueñas. Pakitaon nyo ninyo dito ni Jima Topas. Silingon nyo kung mayara siya isda, no, nga mga sulugbahon nga halin sa istansya na kadtuin nyo damo isda, no, nga ginapangumpra nila sa istansya kung kisa dito sa Rojas City. Pwede man nga magkadto kamo dito, kuan kamo bla cater kamo, paluto bla para sa inyo nga mga okasyon, wala gid problema. Hatagin nyo lang chimpo kuno ni Jima, amo mala na hambalya. Hatagin nyo lang chimpo para nga makapangangumpra pa sa supermarket para nga lutoon sa inyo nga okasyon, no? Ara ang iya pwesto sa cruising Patio Dueñas, Iloilo. 38 minutos na nakaligad sa alas 9. Dayon kamo nga nagapamati diri sa aton nga pagawaragwag. Na standbyan ay ang Villa Panian Istansya Kiling, kaya aton isunod aton nga pangalagad. Unahon ta ang ginabuyan nga tinaga ni Presidenta Ferdinand Bongbong Marcos sa taga China, no? Nagbuhi sa sang tinaga verbally. May kang tanan nini sa natabo sa Pag-asa Island nga daw ginasimo na yang aton nga mga operatiba. May labi na mga miyembro sa Philippine Coast Guard, Philippine Navy, daw ang taga China patoy ang mga mayor.
Yari ang mensahe ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. There was a recent incident near Pag-asa Island wherein China Coast Guard Napamangkot seized siya sa a mga rocket tapos debris sa from media. Philippine Navy. What will be your directive regarding this? Are we going to send a note verbal to China as recommended by Secretary Clarita Carlos? Yes, I think that that's what we need to do because when it was first reported to me by the Chief of Staff, I asked him to immediately call the military attaché in the Chinese embassy and to get a report. And hindi nagtugma yung report ng Philippine Navy at saka yung report na galing sa China. Because the word forcibly was used in the Navy, in the Philippine Navy report, and that was not the characterization in the Chinese Navy report or the report coming from China. So we have to resolve this issue. I have complete trust in our Navy, and if this is what they say happened, I can only believe that that is what happened. So we have to now ask the Chinese, why is it that their account is so different and it's much more benign? So we use that word because the word forcibly na nga was used in at least in the initial reports of the Philippine Navy. So we'll have to find a way to resolve this. This is one of the things, this kind of incidents are some of the things that I'm glad that I'm going to Beijing early January because these are the things that we need to work out because with the way that the region, our region, Asia Pacific, is heating up. Baka may magkamalit lang, may mistake, may misunderstanding, then lalaki yung sunog. So we don't want that to happen. So we want to have a mechanism na we have to find a way na hindi na mangyari yun. Wala tayong incident na ganyan. Si President Ferdinand Bongbong Marcos, lain ko ng report sa China to, lain man report niya sa Philippine Navy. Di magasandig sa BBM niya sa report sa Philippine Navy kung anong natabo, amog ito yung ilay ako nung gimplastar. Ang iya to ya ka China, gindugang-dugangan, panila pabor sila. No? Amo na budlay kung kabalo magdoktor sila. Hindi sila doktor, gapa doktor-doktor. Amo nan delikado. Kabay pa nga matadlong na ni kag dapat nga hindi magkalahinawa, hindi wala na sa may matabo panga-insidente dira sa Pag-asa Island nga sakop inaya sa teritoryo sang Pilipinas. Nga daw sila pa mamayor, daw sila pa ang mag-home dira, no? Nga sila nagpangagaw lang, no? Hindi ila na da nagdaog na kita sa korte, no? International Court. Nagdaog na kita kag ato na dang area hindi niya iya ka China. Ginangko na nila kay na sila sang kulwaon nga isda dito sa ilang area ay diri sila nagpatupling sa Pinas. Diri nagpatupling sila sa Pag-asa Island kag sa West Philippine Sea dira sila nagpatupling idamo isda. Ilaya way na to lamgod na kumbaga ang ilang area. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadayon kamo nga nagapamati diri sa atong pagpangalagad. Basahon ta mga mensahe nagikan sa aton nga mga ka-newsline, mga naga-chat dire no, sa aton nga Iloilonewsline. May mga mensahe kita nga nabaton dire sa mga nagpadala sa cellphone ta. Baka damo man. Di lang. Darlene Kilangit. May gabi sa inyo sa taga Hibawan, Hibawan Sur, Hibawan Norte, Mandurriao. Okay. Kay Ma'am Minjola Alidron. Mads, mayong gabi. Kumusta na da? Sino pa? Pare Raul Gordobi, may gabi man. Sa kay Mads
Hi Ver Orogli, happy birthday. Kag sa iban pa nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mad Cyber, happy birthday. Amo na daway gatigulang ya mo, gaba daw gabata pagit siya ko no. Grabe man. Halin sa class 84 sa Manapla Elementary School, class 88 sa Manapla National High School. Happy birthday. Kag sa iban pa nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Happy birthday sa tanan-tanan nga mga ka-Newsline. Balik kita sa atong pagpangalaga di pabatita sa inyo interview sa mga katapos sa media kay Police Major Nestor Bacuyag. Amoy ni siya ang spokesperson sa Villa Panian na istansya killing. Si Attorney Bacuyag, isa sa mga nag-review sang mga papilis nga ginaprepara sa mga investigador para mapasaka ang kaso sa mga sospetsado. Kag siya man ang spokesperson, hindi nila masabat sa subong nga ang wala mabalaan, wala may isa-isa kung ano ang mga partisipasyon sa mga suspects kung nga ang naghimbon ini sila nga suno sa mga investigador. Why mabalaan na di kung anong ilaning nga mga rolyo nga may kang tanan nabit dito sa pagpatay sa 3 tanan ka mga pamatanon nga mga negosyante sa Villa Panian istansya. Kag way pa mabalan kung ano gid ang matudtuod nga motibo pero ginasunod nila partis kwarta karte no sa utang sino may utang. Yari si Attorney o kung Police Major Nestor Bacuyag. Sa tatlo. Ano yun, sir? Yung Based dun sa evidence na nakalap namin, wala po. How about sa mga John Does? Sa mga John Does, in-establish din po ng ating mga evidence na may mga kaugnayan, may mga usapan na nangyari. So, saan na to sila ngayon? For now, we cannot disclose the Sa province, sir? Yes. Sa province. Hindi pa sila nakalayo? Yes. Ano ni Jim Jones, sir, yung mga suspect? Yung mga kasama niyo? Wala. May isa siyang kamag-anak dito sa mga persons? Sa mga person of interest. Again, let the record for that. Sir, lastly, ano message sir sa public, sir? To the public, rest assured that the PNP is firm in these investigations, in these filing of cases, and we committed that we establish all the necessary evidence for the prosecutions, for the convictions, and hopefully magkaroon ng probable cause for this suspect. Okay, sir, last na po talaga, sir, yung tanong ko. Meron po ba, sir, na eyewitness? Suspect? Lahat po ng evidence natin are circumstantial now. But to the public, again, these circumstantial evidence are enough to prove the guilt of the perpetrators. Dilon sa circumstantial evidence, ang ilangan na uyatan. Amo lang ni magbulubas ko nabalaan kung sinong tagiya sang 45 caliber pistol. Kaya mula na,
What if abi karon magsalahan balto sa na dula akong pusil? Ha? Siguraduhon nyo nga way da blatter. Nadula ginkawat way kukbalo kung sino ang nagamit sina. Maambal naton ngayon na siya. Guilty na siya sa kaso nga 3 counts of murder. Ang ibanda circumstansya lang na taod-taod bala naton ang kadina parang mabalan naton nga ang aton nga investigasyon hugot kaga ang aton nga ginauyatan mabaskog mabaskog kun ara na sa trial sa kakasuhay na gidla hindi ayan nga lawlaw naman hindi ayan na pareho kay Jergos. Hindi siling nilang yung Jergos napasakaan man to. May napasakaan sa kaso. May napasakaan gani. Pero ang pamangkot napasakaan bala tanan ka insakto bala ang pasakaan sang kaso. Idiri tanan-tanan kung si attorney bakuyag pa. Bastante, no? Ang ebidensya, circumstantial evidence tood, pero bastante. Ma-prove nila ang guilt kuno sang sining mga involved persons. Hindi ganin ninyo may isa-isa kung ano partisipasyon nila. Hindi ninyo ganin may isa-isa. Taniwan nyo anay giningagaw na di. Kaya ara na tani sinanga naman ang mga katapos ng NBI. Ara na sila sinangan. Yung dali-dali nyo file ang kaso kay nabalan nyo daw manogdungka na ya sa inangan ang mga katapos ng NBI. Mano pang NBI kay nag-file na ya kamo kaso gindali-dali nyo. Kung ninali ano magkalainabo sa kaso kamugid ang balasulon na da. Kamugid balasulon base malisyahan pa kamo nga ang gindali-dali nyo file ang kaso. May mga nagagwa pa nga daan nga balita nga si Gibron may pamilya nga politiko. Hindi ayan mamalisyahan kamo. Siguraduhan nyo lang. Aton niya nagaulikid kita sa kaso kag sa pamilya sa mga nagkalamatay kag sa mga pumuluyo no? Kaya mo ini ginahulat-hulat sa mga pumuluyo kung anong outcome, anong resulta sang investigation sa mga miyembro sang Special Investigation Task Group nga gin-create sang Campo Delgado. Kung lawlaw malang sa pilakadlaway nasa may masalig sa inyo. Gindali-dali nila file ang kaso mo. Tapos ngayon na lang sila to sa documents sa NBI. Ngayon sila para mayara man sila documents katapusan gin-file nila na dason ng kaso. Ngayon sila ting NBI naghatag man. Para may araman sila kopya, katapusan sila nag-file sang kaso, tani ginluto nyo gidanay sang Mayo. Hindi kaya lang alang pa, bakito nyo na, nga way pagani maluto gid sang Mayo. Hindi kay palumbana, yung pag-file sang kaso, ang importante nga, mapriso gid, mapamatbatan, no? Nga guilty beyond reasonable doubt, ang ining nga mga suspects nga ginpang-mensionar ninyo. What if abi nga hindi na di mayara si ila da nga inosente? What if abi ang ibandang nadala lang sa galagala? Sa garagara bla sa inom-inom o kon sa ila nga barkada? Da katapusan gindala ninyo suspects kag mayara pa nga mga jandos to. Ti kaluoy man na sila ya, makaluluoy man sila. Kag pamilya nila ya gaguni na ya, no? Gabatyag na. Di dapat gin siguro gid may ara gid dapat nga testimonya nga maka-pinpoint nga amo ini ang rolyo sang isa, amo ini ang ginhimo sang isa, amo ini ang trigger man, ang ini yan nagatanaw lang
amo ini ang pangukay sa mga gamit sang mga nagkalamatay. Napatani amo ina gin isa-isa nyo, no? Gin plaster nyo sa mayo para maintindihan sa mga pumuluyo, hindi kay siling nga daw pagaro-garo ang inyo ginbilog ninyo nga amo ni siabi amo ning partisipasyon o kung amo niya nga dapat dalong gid siya. Dapat may ara nga testimonya. May ara nga nagapamatuod kung anong iya nga rolyo. Circumstantial gani ang pamangkot ang mga circumstantial evidence makatumod balada sa rolyo sang tagsa-tagsa ka mga suspects nga gin-identify nyo. O mga matandang abogado na disgrasya gid kamo, hindi nyo makwana ng mga abogado da sa likod ni Jebron. Oy sos, nakakapila na niya magdaog Supreme Court. Kilala na hindi na iya mahako-hako. So dapat ginsiguro ninyo. Kaya mga katapos sa NBI, may mga ginpang sabpina pa niya sila nga way pagani nag-response. At tapusan, nag-file na iya kamusang kaso. Iyang pamangkot na hugot bala ang mga evidence, mabakod ang mga evidence, batok sini sa mga suspects, kag sa mga jandos nga wala pa ma-identify tubtob subong. Siling sang texter isa, palapaw. Tani nag-joint na lang kamo investigation sang NBI. Agabate nyo nga mo ni ang suspect mo ni. Dayon nyo kasaka hara-hara kag mag-file sang kaso gabi pa. Punto, hindi pagpabalon makatapos sa media. Mahilig ka mo sa tago-tago batya, balaan man na Japon, base mabukaran sa pilakadlaw, pahamot galing ubran ninyo. Mapahamot ka mo para nga mayara personal interest ka mo. Base bla, magwa blas punto bla. Siguraduhan nyo lang palihog mga miyembro sang SITG. Kaya nga to na diyan gusto ta ma-prosecute gid, ma-prove gid nga sala ini sang mga suspects nga ginpang identify ninyo. Kasi magpaubra ka mo sa mga tarpaulin siya sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind ginapanagian ni Sir Manny John Sanoy na hamtang sa Barangay Katilingban, Mulo, Siyudad sang Iloilo. Sa sagwa lang sang Longwin ang Graphics Innovative Mind. Mayo magubra sa mga tarpaulin, sa mga souvenirs, sa mga mag-imprinta sa t-shirt sa electronics. Wala yung problema. May mga lamination, wala yung problema ara sa Graphics Innovative Mind. Load Lift Trading and Services, isa mga kadakong construction firm nga nabase sa Metro Manila, nagapangobra sa mga balay, mansyon, kag mga merkado. Nagapang disenyo man, nagahimo sila sa mga plano nga pwede ninyo makadtuan ng ila opisina sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pangitaan nyo si Engineer Joey Diaz o kung mag-text ka mo sa 0939-812-6336. 0939-812-6336 o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Kay Aya Sowa, kay MJ, kay Andre, kay Amre, kay Toto Joy Diaz, mayang gabi sa inyong atanan. Kay Pastor Soyo, kay sa Tubalias family, mayang gabi man. Kay Attorney Nas, mayang gabi, kumusta na? Sir Joseph Poico sa Valyacar Transit, Assistant Branch Manager, concurrent nga Admin Officer sa Panay Island. Kay Sir Rodney Santarin, mayong gabi, kumusta? Kay Sir Kajente, Sir Kasamayo, kag sa mga drivers, conductors, palangga gini sila sa nagtaliwan tong tagiya sa Valyacar, mga konduktor kag driver.
Mayang gabi sa mga porters kag sa mga security guards on duty. Kag diraman sa mga vendors. Ha? Always limpyo gid ang terminal ha. Bulig-bulig ha. Mo na importante kay nagaugyo ng tanan. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa aton man nga mga ka-newsline sa mga texters sa nga naga-text di cellphone ta nga naga-chat. Thank you so much sa inyong tanan. Sa mga taxi drivers, sa taga Carlos Oy building ng mga empleyado, sa mga katapos sa media, thank you so much. Diri lang kita kutob sa atong nga pagpangalagad. Martes nga edisyon. Nobyembre 22. Upod na kay Toto Boy Jeff Nonoy MJ. Sa taga-Isat University mayong gabi. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.